Radio 1, musique, info et vous. Sur le www.r1.mu. Kouma zot kone, sa lalwa lor kontribision sosial zeneralize, inn sanz so nom, me se lalwa lor kontribision sosial zeneralize, inn apel li mintnan the Social Contribution and Social Benefits Bill, ti prezante selman mardi dernie pou first reading. Li enn lalwa tre konplike, li enn lalwa ki vinn boulvers tou nou sistem pansion, li enn veritab bonm a retardman, kouma le lider de lopozision fek dir li. E anplis, sa lalwa la pe prezante a enn moman kot deza ena enn kes an Kour Siprem. Pa ti'nn dir ki pou aboli National Pension Fund. Xavier inn gagn rezon rapel dan ki fason National Pension, gran zafer sa, National Pension Fund. Inn touy li enn sel kou. Zame ti dir sa. Zame ti prezant sa devan lektora. Zame ti dir pansion vieyes pou zele, pou bloke a 9000 roupi. Answit, 4500 kontribision sosial zeneralize. Enn lot zafer. Me ti dir pansion vieyes pou vinn 13500. La, pansion vieyes inn bloke lor 9000, apre pou ena kontribision sosial zeneralize, e mem pena konpansasion salaryal. Dernie fwa ki finn ena konpansasion salaryal, mem pena konpansasion salaryal lor sa 9000 roupi non-contributory pansion, pansion vieyes, kouma nou apel li. Zame pa ti dir ki pansion, laz de la retret pou vinn a 65 an. La, li dan sa lalwa la, laz de la retret, li monte, li vinn a 65 an. Finn anbet bann peti salarie. Zot inn amenn enn kanpagn, ah, bann ti travayer, bann ti dimoun pou kontribie mwins. Se enn leer. E kouyonn dimoun, parski avan, seki ti kontribie so saler 3%, li ti pe kontribie dan National Pension Fund. Li ti ena enn kont individiel, se ti enn savings, li pe save pou lavenir. Aster la, non. Aster la, sa 1,5% la, li al dan bidze. Li pa enn zafer personel, li pa pou laretret pli tar. Li al dan bidze, li al dan Consolidated Fund, li nwaye li. E nou tou kone ki avek aging population, vieilissement de la population, nou tou kone ki seki inn prevwar kom kontribision, li pa pou ase dan lavenir. Se poukwa nou apel li enn bonm a retardman, enn time bomb. Mo bien, bien kontan, e toutaler, le lider de lopozision pou revinn lor la, li inn tous enn de mo taler la. Li bien bon ki ena enn linite, non selman de sa kat parti isi prezan, me di Parti Travayis osi. Li bien inportan ki ena enn linite de tout lopozision pou dir non a sa bonm a retardman la. Konsernan lepri, nou poz nou lakestion. Ti ena enn lalis ti difize ki finn vinn enn espes, inn viral, kot ti montre bann pri, kouma bann pri finn evolie lor 2 an. Reaksion gouvernman, tre vit, nou pe vinn avek bann sibsid e nou pe donn 500 milion de roupi pou soulaz bann menaz, sirtou bann menaz le pli modes, e konsernan bann prodwi ki esansiel. E nou poz nou lakestion, kisannla ki ti konpil sa lalis la? Bann prodwi ki finn swazir. Ki bann mark finn swazir? Ki mekanis ti mete? Be li kler ki pa ti met enn mekanis ki manier pou distribie sa 500 milion roupi la, e ki manier pou donn bann sibsid la, e kisannla ki pou donn sibsid la. Finalman, MRA inn vini pou explike kisannla pou donn le sibsid. Sibsid la pou donn, ou ena le klian, ou ena le retailer. E selwi ki fourni le retailer, li kapav le fabrikan, li kapav le fourniser, li kapav linportater, se li ki kapav gagn sa sibsid la. Me ki rezilta? Rezilta pagay, enn pagay terib, peniri e pert de pouvwar dasa pou bann konsomater. Sa lalwa la pou pase, zot bien kapav pas li mardi, a la vavit. Li koumadir zot vini pou detrir partou. Zot vini pou kraz pei la. Sa 10 pwin ki mo'nn fer ou la, li inportan ki Morisien fokis lor la, hein. Konpagni daviasion nasional, Labank Santral, lekonomi an zeneral, laroupi, le pouvoir d'achat des consommateurs, le sistem ledikasion, bann institision, nou sistem pansion, nou parlman. E mintnan, arnak tou bann self-employed. Mo dir li enn arnak. Parski ti dir zot, vini, apply Self-Employed Assistance Scheme, pey ou 5100 roupi, ek apre 10 000 roupi. Mwa, mo ti pe lager pou bann self-employed. Me zame pa ti dir zot sa, ki ou pou al pey kontribision sosial apre. Kan pe donn WAP, tousala la. Kan ti pe fer zot anrezistre MRA. Aster zordi, zot pe vinn avek sa sistem de kontribision sosial pou pran kas la pou met li dan Consolidated Fund, dan bidze. Pansion vieyes, Basic Retirement Pension, pe res 9000, li pou res 9000. Zordi, pe vinn dir ou bann dimoun lao 65 an ki pou gagn 4500 anplis. Be, bann dimoun 60, 61, 62, 63, 64 ki arive. Inn anbet zot. Inn koz manti ar zot. Li fer apepre 70 a 75 000 dimoun sa, dan Moris. Ki zot, zot pa pou gagne sa 4500 la. Alor, le retirement benefit, kouma zot apel li aster? Deziem zafer, zame ti dir dimoun ki pou al met enn kontribision sosial ki tou anplwaye sekter prive bizin peye, ki tou bann 200 000 self-employed pou bizin peye, pou, mem dan sa lalwa la, ou get sa lalwa la, mo'nn explik sa, anfin, an detay, lor enn radio prive, mo pa pou al dan detay, me ziska bann domestik, ou al get konbien seksion dan sa lalwa la, lor bann domestik ki pe travay. Mem dimoun travay anba 3000 roupi. So anplwayer bizin pey 3 poursan. Mem si li travay kot de trwa dimoun, enn madam ki repase enn plas, lav linz enn plas, al kwi manze enn plas. Ziska sa, zot pa kite la. Me tousala pa ti dir sa, ki pou al pran kas ar tou sa bann dimoun la, pou al donn 4500 retirement benefit. Ti anbet dimoun, kouyonn dimoun, zet lafime dan lizie dimoun. Alor, dir enn zafer, anbet dimoun, gagn vot, kouyonn dimoun, e apre, lerla, vini, azir kouma diktater, fer kouma pe fer la. Le mesaz tre sinp. Tou Morisien zordi bizin inn fini realize, konpran ki pe arive. E mintnan, inn ariv ler pou tou Morisien azir kouma patriot. Mo demann tou bann Morisien, donn nou tou enn koudme aster. Tou dimoun ki la, e bann kamarad di Parti Travayis isi, pou ki nou kapav fer sa gouvernman la ale le pli vit posib. Pou nou, li kler ki finn anbet lapopilasion pandan eleksion zeneral pou dir ki pansion pou ogmante dan enn fason sibstansiel, double pansion dan sa manda, sa gouvernman la, san dir ki pou ekraz lapopilasion avek bann tax enorm, alor ki tou dimoun ti pe panse se laprosperite, tousala ki pou amenn logmantasion tax, se pa segon mirak ekonomik, se pa kwa. Gouvernman inn kasiet lefe ki so lintansion se ekraz lapopilasion avek par bann nouvel tax ki pou ena enn gran, gran linpak lor laposibilite de lapopilasion, donk, de viv selon le mwayin ki ti abitie viv e donk de viv korekteman avek donk bann tax ekrazant. Donk, mo ti a kontan zis repran tout lakestion di minister de Lasante, rapidman, pou dir ki, pou mwa, azordi, minister Lasante sou Jagutpal, se enn failed ministry. Enn ministry, donk, ki pa ditou fit for purpose, pa ditou kapav ranpli so rol, ke se swa o nivo le servis avek enn nonb grandisan e sokan de neglizans medikal, avek tou so mankman konsernan medikaman e kontrol de pri de medikaman, bann lekipman ki an pann e bann magouy zeneralize. Pou enn ti zafer, mo bizin dir ki mo panse mo pou amenn zafer ankour, ki sa neglizans konsernan minister Lasante, neglizans expre, delibere, ki li refiz pibliye lalis de medikaman ki'nn aprouve par so minister avek le nom de so inportater, ki dapre mwa fer pou protez sertin konpagni inportater pros di gouvernman, mo panse ki nou pou bizin al an kour pou obliz le gouvernman, le minister Lasante, pibliye lalis, e lerla ou va trouve vreman ki kantite magouy ena dan minister de Lasante. Nou bizin kone osi vaksinasion ki finn gagne, sa bann 600 000 dimoun ki finn vaksine la, ena boukou inn gagn segon doz, eski ena de sa bann vaksin ki nou'nn vaksinn dimoun la, eski ena ki finn regagn Covid ladan? Dimoun inn vaksine, premie doz, segon doz, li devwar minister Lasante pibliye bann sif, bann dimoun ki dan karantenn azordi, bann dimoun ki Covid pozitif, konbien ladan finn vaksine, premie doz, segon doz, e avek ki vaksin. Koumsa lapopilasion kapav kone ant AstraZeneca, Sinopharm, avek Sputnik, e avek Covaxin, eski tou sa bann vaksin la, zot vreman efikas pou aret Covid dan lapopilasion morisienn, swit a sa bann varyan ki sa Covid ki nou ena isi la. Donk, li inportan ki tou sa bann sif la sorti. Mo fini, enn ti mo pou bann Rodrige pou dir ki apre PNQ finn gagn enn deblokaz, kot vreman finn fer enn ti zefor pou ki zot kapav retourn dan zot pei, me bann Rodrige, se popilasion pli pov de Moris. Bann Rodrige sirtou ki finn res isi la bloke 3, 4 mwa. Depi mars, 4 mwa, finn bloke la. Pa'nn kapav travay, pa'nn kapav roul zot biznes. Zot pena sa 30 000 roupi ki pe dimann zot pou pey karantenn. Ki manier ou ena sipa 700 Morisien dan karantenn azordi, bann lotel, personn pa pe peye? Ena kelke santenn de Rodrige ki bizin retourn dan zot pei. Zot inn soufer pandan 4 mwa, zot pa'nn travay pandan 4 mwa, zot inn depans tou zot lekonomi pandan 4 mwa pou zot viv dan Moris, kot fami, ena kot dan ti lotel, ena dan ti lakaz. E ou pe dimann zot pey 30 000 roupi de karantenn, se de pwa, de mezir, answit, biensir, de so biye retour. Radio 1. Sur le www.r1.mu.